Batima GHS so nana ama ebreno ewe edu say trending issue abeto dwano me de ebe somewhere ewe fidi so na no de emoshi na yimra ensem no emu te si ada brantie bi akodi nyamra won sema mate say ne to adedi ama ya che no na wonim say wiase bibie nu ba be wo sumase a emetoja ewo han mu bi ehu to se ye krapo ne yafa yeni ehu a na gopo wo soro musoro ehu pa na wo pa obeyi uton ama mansan obi ehu no wate se opumi aboni emu no wo hunu eni etimi ebuase ewo mu na de enti America ne se abrantie bi na sabre ni ho aka ya che no police for akwache no de handcuffs egu ni nsani nia ne se enano ada ahomache wo mu se wokoto form ewo New Patriotic Party NPP parliamentary candidate Fesia de oye MP for Chiroponi constituency Honorable Abdulrazak Tihidu wokoto ne dan eni matesenya kuma de bi na woye ewo efie no enim na womo echi no na tese wo hwe de wa woye okoto wo ne ya ne yesifate nsema na wo keka wona no na tese juju ebi na woye ewo openi no edan ano na nso said de na wo kase entoro de do pese ensi juju no ne fari pai no de tese ya seda o man seda ntono so report ne tre de na wo pa kire mum na nso de enti na so ye che ne se no obutu wa na woye nyakomade ewo Chiroponi MP no efie enim na ensemo ebeto dwa no ayamanfo dodo na wonwase sesi apa de nibre be nibre level akodu wa wiase mu de just wo bi di ni abone krapo de apre ni bibia anase wo bi nya ekoso de nibre no pen from bo a de obeye bia o de benya ne from bo de emfa no ho kra de nso so to be de etire si ebechi no si ye nche no sa aketwe bi da be bi twa no sa aketwe bi ni o so no so be wu bi o so no so wu bi o bonwo no sorry ya ote de asabla no so man hu so no ko odi etire no ye bi denti boni ben pa Chiroponi constituency MP no say biem ejina for member of parliament Adama constituency no de boni nko na odi aye na enu nti wasore ahomache kwotna ni fie nima woye nyama kanche wo fom nyankuma de atase wode pen say de nko an woje de fi papa no wo ne bisa fom me besa me kasa be ye tententi yenkohwe bifoni bi emra ye ba enkomo no ye beto asu Nasena mekano kaneno eno ena edawona Honorable Abdulrazak Tihidu Ikrabono na anu ada 2019 and before Echo Prime Minister Batu ni mu omoto abano wono na woni Mr. Ibrahim Mahama Nambeima and the Bio Mr. Lambini Combat Sakap womo ejina ewo NPP amano kodum se ka yento omo so aba so mbewite ni womo seat ewo constituency ni mu ntu yento omo so aba ni yi tid na for na wonyina mu emfa emomo no na oido so MPP MP awote akunya so sabre no womo sato no saba de mo nya vote mu nkase pa 226 womo yi ni so nti mo bi nim se ne counterpart for na bono mo ejina and mu ba ko afa no adwin say okay say there are wo free wa akonya beba ma me na me to betina wo bi na me to betima di MP bi na so e ma jura ni e so mko ha juju ni e ma no betira ni fie nim so wonya nyakuba de ngu wona te say ofam den ase ana se ne tamfo bi o bebi wo pen fompo ene nam so e ma wo nam juju re yisu ba ni fie wo be yesa de no ni emu no so no na me adom yetimi action sabre ono so no aka edwa na ni niemu no na bibisa o
spirituality say kwaya wonam so anka wo de perform boy ya to this say no e betimi da AK na sa wonom kakra no pese mi hu say betimi da AK na because Ghana had dem say mlan de enisu numa nkwa enisu ade say physical crimes the 8 million ye dia ko to say wo ye they want evidence they want proof any betimi de gina edibo asem court na we dia kwanya nkoma de asem say wo ye spiritual works wo no so intention no ye begina so e de ebu ni for ana say si ekoto no ho ne ne ma okra ene de keka ho ene e begina so e de ebu ni for ni ade ye nsem bi ate say ye de ye ntbi entna se enkyere musaje mra na ebe mu kabate se Ghana na de ban spirituality sa enkasapi emfa wodum na ne ni emu no me gina we so e de ye futuo e de ma ye hu se se wu se wu nua e pre akonkan ana se wu nua akonkan na wo pese wu su ndu sa bepenso no so a enye edutuo enye edutro enye enibre enye tete ebufuo le otan hu no bi dabi chimbe wu nua ni mo ne bi na se de na wo ye ana ma wo konkan na wo chimbe na wo hwe na do be ka tse no ntimi nyi ntumu ana se wo hwe a won ka do kre chewa nyina obebi na twa no fi bebi a wo gina no na hwe na sa na wo ye ne nyama sifa de ema no tupon di de chi follow me can follow me bi no follow no say ni Instagram ni Facebook ni social media bi follow no ne start a wo take tie ni ho nyama ana ma wo to adwuma wo ye na ye de bro so sa na wo etimi ni endi eye etipenko na wo ka se wo dina bebi na wo hwe na ma wo tu na bebi a wo pepenso anyakopo apo na ma godu na se pepenso no abo no ama na kodru na wo we ni bre no na enu nti wutu ana mo boni edi ekire a wanye laki na utoko dedia na akoye ni mkwaseke se de na utu ande di crampa wanka se mu wadwi mbebu ufo eye de a wonkwa so na mkrapo na wudwo na ukai ko echi a wa mu wunya hoto ewo woni pedue mu nti yempre papa ye na se ye papa bi a yemfa adwempa endi sa ni na ye pe no echi na etu na mo ewo adwempa mu a ebetimi ebie ewo nkunimdie emu ade amai na na ma owusu ani mi di besi ase na mi di esi no wonso wadwenje efa nsemi abrante ya na mo otu ya de okoye ofie wonu mu nia eni tese nsem bi efa wo bia no obetimi ade atuja asone ewo ye comment section na ebiem so no follow yen ewo ye Instagram page ye Twitter page @tumagh_ and say ye Facebook tumagh makramu Too much GH. We did that say Japan. A break PM Besame TV. Me share too much GH. The move for. Hey, almost sports and as entertainment. Hey, the move for. Munko so show mo. No anybody de bia. Madam I say love you. Me did the Isaac Ojampo. We between family the great tempo. Bring. One man come on here share too much GH. Too much GH. Mo ye too much. Na me so me ye. I'm more fire. Too much GH. We a boy what? Shout out to your fans and everybody who is watching Too Much GH.